linaboshwa okwesibili isihlobo sami esithandekayo ewe singalibonamuna sidlale ngalo but ilizwi likaThixo singalirobha singalidayilutha but liyabuma ngona phakathi yaye ndikholelwe xa ndisithi kuwe themba imvaba zigcwelisilizwe ne-movement zigcwelisilizwe abanye bebheka ngabanye babheka ngabo kube lowo nalowo ubheka ebhayibhileni abangisikweye ngemngenaso aphume nento engaphelelanga hambe exokisa abantu ndikholelwe xa ndisithi kuwe but ilizwi likaThixo alinakwaphulwa kangabani lingenabaphula ilizwi likaThixo leli lathatha uJohane layokumfaka entolongweni kaHerode wamfanela uHerode Antipas kuba ilizwi likaThixo lithi awukhathaliseki noma kungubani na no matter how high is the position you rank isono sisono linyala Herode Antipas ukuhlala wohluthi inkosikazi kaFilipi ubrother wakho noma kuphethe noma sifa ngawe but uThixo uthi linyala nenyundululu eli wayiletha uJohane i-affair yayeseyese waphambana uHerodiya kuba amadoda onke amele inyaniso yezulu asesithengeni somkhawula inhloko ndiyanitenga nina lumkelani inhloko zenu ndiyanitenga lumkelani inhloko zenu kuba onke amadoda namankazana angene ezibhanjeni ukuthinga nobumenemene amanyala namanyundululu agqubayo adenziwe nangabantu benkonzo kube nzima even ifounder seyisenza amanyala kunguphansi kwayo awunawuthi linyala nenyundululu eli kuba you cannot bite the hand that feeds you emsebenzini imanager seyisenza i-injustice awunawukwazi ukuma phambi kwayo uyiface kuba kufuneka ugcine i-employment yakho ndikholelwe xa ndisithi kuwe kwi-office oqeshwe kuyo awunawukwazi ukuthi irongo le nto uzawugothwa undululwe uphelelwe sisonka ndikholelwe xa ndisithi kuwe ilizwi likaThixo lona